Uani sapaatip akunnerani aallakaatitagut marluusut eqikkarlugit maanna takutittussanngorpagut, isiginnaarluarisi. Unnuk manna arnat arsarlutik VM-imut anngunnerat sammisassatsinni ilaavoq. Inuusuttut atuakkiortunngorumaarsinnaasut pikkorissaqqammernerat inersimasullumi pikkorissarnissaat paasiniaaffigissavarput. Narsami pinaveersaartitsinermik suliaqarneq sammiumaarparput aamma tamanna pillugu oqaloqatissatta aappaata Vittup Vittus Nielsenip. Ippassaq inuusuttunut pisoqateqarnermini 21.000 missaannik alloriarsimalluni oqaatigaa. Hii. Illeq ullumi marlunngornermi juunip 13-ianni aallartippoq. Ilaa juunip taamaalinera ilumut silannguattaani immaqa arajutsisimagaa. Illit aallartippoq, isiginnaarluarisi. Annguppusi, pilluaritsi. Tassa taanna imaannaanngitsutut naliligassaagami ajugaallusi paasigassiuk, illit qanoq misigaat? Assikka misigisaq pikkunartorujussuuvoq. Qanoq, ukiorpakulu angerusunnikuusaq angillugu oqiliallannarluni. Assut tupinnartumik oqiliallannarluni sakkortuulluni nuannerluni misigissutsit sorparujussuuvoq tamarmik ataatsikkut piginarpoq. Aamma unammisarfimmiikkassi inuppassuit nipiliorlutillu, inuppassuullutillu. Aamma taanna marloriaammik qamuuna misigititsisimassaaq. Taakku pikkunarnerpaap illersuisugut. Qanoq, nukissaqartitseqaat. Taakkua qujassutissaqarfigeqaat aamma. Stine, illimmi? Andrea, illit qanoq misigivit? Minutsimik tassani paasigassiuk tassa ajugaallusi VM-eriartussanngorlusi. Misigisaq tupinnaqaaq. Ukiorpassuit Ivana oqarneratut, ukiorpassuit taanna anguniagaq anguniarnikuullugu ima dommersiggarmat. Oqiliannarluni, tupinnarluni, nuannerluni, misigisarpassuit ataatsikkut aniallutik. Nuanningaarmat. Uku aamma takutitassat aallartikkamik arnat 2001 VM-erni. Ukiorpakulu aamma ila uagutsinnut arlaannik oqaannavittarami soorlu. Uagut VM-ernikuuvugut. Kiisami uagut aamma oqarsinnaanngorput uagut aamma, ja, VM-ilerluta. Ja. Ja, aappi. Imaattoq. Isiginnaarlusi. Halvleg-siulleq naammat. Kinguninngua Canada siualaarmat. Uummataaruppunga, ajortippunga. Ilissi qanoq ippisi tassani? Eqqissisimaniarpugut. Uanga kingualaaraangatta pingaartorujussuusarpoq eqqarsannginnissaq tassa ajorsalerpugut. Kinguaritta suli assoruutissaavugut. Qanoq. Imatut. Immaqa, ja, ulapinnarnerulaartaraluarpoq kisianni uniinnarneq ajorpugut. Ja. Qanoq, suli sukataartarpugut. Isumaqatigiit, eqqartueqatigiinnikuulluta una unammineq kingulleq pikkunarsinnaasoq, allaanerusinnaasoq unamminitsinni siulianiit. Taava kisianni piareersimassalluta, sukataaginnaavissalluta dommersiggarnissaata tungaanut. Taamaattumik kingualaaratta tassani suli piniinnarpugut, suli upperalugu tunniutiinnarumanatalu ingerlavugut. Aamma malinnaaffigalusi, unammisasi inuttoorsuugami millionikkaanni inullit taava uagut nunatsinni sasaartitsisut, siuartitsisut missaannaannik inoqarluta. Tamakkua unammisasi qanoq unammillugu ippat? Qanoq tassami soorunami isumaqatigiissuteqarsimassaat imatullu unammissaat. Kisianni nalunagu ukua tunuliaqutaqarlutik inupparparpassuit unammigisi nunat misilittagallu tamakkua. Qanoq tamanna misiginarpa? Tulluusimaarnaqaaq. Tulluusimaarnaqaaq. Kisianni aamma nalunngilarput qanoq. Uagut uku nunat inipparujorujussuarninngaanniit aggeraluartut kisianni uagut tapersersorneqarnerpaavugut soorlu tikittakkagut taakkua, Mexicomiikkatta illersuisoqarpiaavinngitsut, USA-miikkatta ingallinneq inuit ikittuarakaassi uagut Tulluusimaarnaqaaq aamma ikitsigigaluarluta taama ataqatigiittigisinnaagatta kalaallit. Tassa apeqqutaaqaaq isiginnaartoqarluni illersuisunik, aat, nilliasartunik nuannaartartunik. Ja. Aat. Assut apeqqutaarujussuarput, annertoorujussuarmik nukinnik tunisipput. Upperinnillutik, nersualaarinnillutik, illersuillutik taamatut. Tunniussinera annertoorujussuuvoq uagutsinnut, isumaqangaarlunilu. Ivana, anguniunnermi kampini assigiinngitsuni suna ilinnut oqimaakkujunnerpaajusimava? Assut tamarmik assigiinneq ajorput kampi. Soorunami finale una sakkortunerpaavoq. Uku unamminerit siuliini arsarluartorujussuuvugut. Taava finaleratta taanna arsariaasertigivallaannginnatsigit, taanna sakkortuvoq. Ja. Aa, ilinnummi? Aamma taanna unammineq kingulleq. Ja. Canadarmiut målmandi ajornaqaaq ulloq taanna arsarluarniarluni aalajangersimagami assorsuaq pititsilaavissorpoq. Soorunalimi aamma tamarmik taava kisianni. Taanna. Aamma malinnaalluni assammik arsartuni aalajangersimasumiguna aamma assammik arsartartut periuseqartartut. Soorlu aamma isiginnaartuulluni sungiusaasut nassuiaat tusaasinnaanagu. Imatut ilitsersuiarpasittaq uggunaqqutissaq, uggunaqqutissaq, uggunaqqutissaq. Taamaattorpassuaqarami assammik arsarneq. Tassaniuna sunik isumaqatiginninniartartusi qanoq pisoqarnissaanik. Soorlu assersuutigalugu Ivana ugguuna arpariaaruit taava aapparpi tassunga ilitseriarlugu tunissavaata isertitsissaaq. Taamatut oqaluttoqartartoq. Assigiinneq ajorpoq, ja. Tassa håndbold taamaattorujussuuvoq, systeminik taasarpagut taakkua inisseriaatit. Apeqqutaasarpoq akeqqagut qanoq inissisimanersut, qanoq assersuinersut, taava sungiusaasut taakkua qangarujussuarlu piareersarnikuuagut. Nalunngereerpagut sunaanersunik, ilaanni allanngulaartarpoq soorunami kisianni, ja. Taakku aamma ajugaatitsisuupput. Ja. Ja. Aamma naammassereermat ullumikkut oqaatigineqarpoq sungiusaasussinninngaanniit imatut oqartoqarpoq, VM-ertoqarpat taava unammisassarivasi nunat qangalili unammisartut misigittagalissuit. Taava nunatsinninngaanniit unammisartut siumut isigalugu eqqarsartut inissikkumaarput siullerpaat akornanniilli kisianni kingullerpaat akornanni. Taama oqarami. Taava tassani imatut naatsorsuutigineqassasoq tassani inissinnissinni arlaannut nunanut ajugaasinnaagussi siuariarnertut isigineqassasoq. Taama oqaluffigereerpisi? Immaqa aamma nammineq nalunngipajaareerparput taanna. Uku nunat arsartartui nunarsuarmi qanoq, assammik arsallaqqinnerpaapput. Aap. Ja, assammik arsarneq inuussutigivaat, uagut taama inissisimanngilagut maani Kalaallit Nunaanni suli. Qanoq. Tassa tamanna eqqarsaatigigaanni, ja, ilissi inuussutissarsiutiginngikkaluarlugu saniatigut suliffeqarlusi. Taava taakkua inuussutissarsiutigalugu unammisussanngorassigit. Kisianni akornanni unammisussanngorlusi. Tassa taanna angusarsi torrassuaq ajunngilluinnarpoq. Tassa tulluusimaarutigeqaarput aamma uagut. Pikkunaq. Ila. Assut. Suliuna aamma imaat. Tunniarsarilaartugut ila immaqa misigisaq una kiisami anngulluta. Imaat tupinnarnikuunermik unammersuaqattaarnikuulluta. Unammereeraangatta suli timerput aalassaqqangaarmat ilaanni sininsapilertarluta. Aat kiisami una tukkiartortugut. Aap. Taamaassagami. Tassa paasitinneqarpunga timersortulerusuninngaanniit 2017-imili sungiusaasorsi Johannes Groth oqarsimasorooq 2023 VM-imi ilanngutissaasi. Tassami ilaassaasi. Tassa anguarsi 17-imili taama oqarsimammat ukiut qassit arfinillit. Qanoq utaqqikatannaveersaarneq atortariaqartarsimassavarsi? Aap. Antari. Ja, utaqqikatannaveersaarneq taavalu nalunagu suna anguniagaq angorusunnerlugu sungiusarnerpassuit ingerlattarlugu upperiinnarnissaa taanna angorusutaa angunissaanut. Utaqqikatannanngilaq. Ja. Tunniutiinnarnata nalunnginnatsigu sumunngarnerlugu. Ja. Aappi. Aammami 21-mi finalimut annguppusi. Ila. Kisianni ajorsarlusi. Ukiuni taakkunani misigissutsit assigiinngitsut soorlu 19-imi bronze, 21-mi suna? Sølvi. Sølvi. Qanoq assigiinngissimasaqaat taavalu ippassaani, ja. Anngullusi. Qanoq ippat misigissutsit assigiinngitsut taakku? Tamarmik assigiinngillat, tamarmik immikkut oqaluttuassartaqarput immikkuullarissumik. Nuannaarpugut anguniakkagut taamatut angoqqissaarsimagatsigit. Kingumut eqqarsaatigalugu tupinnalaaqaaq. Taamatut ingerlalluartigisimagatta. Kisianni aamma sungiusarnerpassuupput. Ja. Tunuliaquttagullu aamma uku sungiusaasugut. Ja. Kattuffimmi aamma tapersersuisut. Sponsorit. Ja. Nå. Taavalu. Sooqataaq. Ja, ila. Taavalu juulimiuna makitsoqartussaasoq. Puljami sorlermiissanerlusi. Holdeqarpa imaat unammerusunngisassinnik imaluunniit unammerusutassinnik? Uanga norski pikkigisarnermi taakkuuna pikkusuppakka. Ja. Holdertartinni torraginerpaasakka. Tassami, ja, pitsaanerpaarsuit. Ja. Ila. Ja. Ja. Uangalu. Ja. Norskit. Ka pissanganassaaq. Ila uagut utaqqikatta. Kisianni tassami novembari naappat decembari aallartilaarpoq tassa VM ingerlattussaavoq. Tungaanut qanoq pissavisi? Aamma issiaannarnaviannginnassi. Tassa. Suli inissiffarinngillat qaqugukkut ataatsimoorneq aamma aatsaat ippassaani naammassigatta. Suli inissinngillat soorlu qaqugu ataatsimoorluta sungiusassat, qaqugu unammeqatigiissut kisianni nammineq ataasiakkaarluta sungiusarneq tassa aallarteqqilereerput. Ja. Ja. Allannguuteqanngilaq taanna suli sukataasuugut. Aappi. Tassa naapikkusunngisassinnimmi peqarpa? Kikkut kisianni pitsaanerpaarpaat, ila. Naapikkusuppassi. Assut uanga taama eqqarsanngilanga. Uanga aamma taama eqqarsanngilanga. Aamma una qanoruna isiginiarneqartarami ila, unammisut ataasiakkaarlutik ila mikisunnguusarput angisoorsuusarlutik. Eqqarsaatigalugu una arlarsi isertitseriassaguni angisoorsuussaaguni tamakku nunat allaminngaanniit takisoorsuusarami. Tamakkua unammereernikuusi angajaarsuit. Tassa tamakkua unammisareernikuuagut aamma qanoq. Soorlu Mexicokkunni aamma Cubami aamma angipput. Uagut angisuunngilagut taamaammat sakkerinngilarput imatut annertuumik avataaninngaanniit måleriaqattaarneq soorlu. Pulaniarneq taakku qaangerumaarparput arlaat kikkuunerput angisoorujussuit. Saneqqullugit. Soorlu avataaninngaanniit isertitseriarsinnaakkussi saneraaninngaanniit tassa sakkissagit atissavarput. Ja. Ja. Tassa taanna immaqa inerisassavarsi. Ilaana. Imaat, naggaterpiaatigut, qanoruna sungiusaasussi oqarfigigaasi minutsit kingullerpaaq tassani, målimik ataatsimik siuaqqasusi. Qanoruna periuseqassanersusi, qanoruna oqarfigigaasi? Anders Friis. Eqqaamavissi? Imaattoq. Immaqa takusinnaallugu sumi pitsaanerunersoq måleriarutta, nassuiaappaatigut systemi suna ingerlatissanerippput. Taava Ivalu ikani kisimiitsillugu aalajangertussanngorlugu susinnaanersoq, qujanartumik taava kusanavissumik pulariarluni. isertitsigami målinik marlunnik siuartilluta. Unnuk taanna suisi? Ajugaagassi. Nuannappugut. Ja, ja. Taavalu qujaniarluta ukununnga kajumissutsiminnik nammineq ikiuuttunut, aaqqissuisunut, qujaffigiartorpagut, aaqqissuisimallutik. Qanormi naggaterpiaatsigut aperereersorsuullunga. Kisianni inuunissinnut, ulluinnarni inuunissinnut håndboldi qanoq initutigaa? Døgni 24 timeqariarami. Taakkua ilaanni qassit tiimit håndboldiuppat? Ima, initoorujussuuvoq ulluinnatsinni uagutsinnut initoorujussuuvoq, sapaatip akunneri pingasoriarluta håndboldertarpugut. Saniatigullu aamma taamatut landsholdiniissagutta saniatigut aamma nukkassartarpugut tiimerpaaluit, minnerpaamik sapaatip akunneri pingasoriaq. Ullutsinni qanoq. Ullugut tulluarsartarpagut taakku timersorfissagut, qanoq. Ileerarlugit. Uani sussuunga, sungiusassuunga, taava soorlu uani nereriisuunga soorlu. Initoorujorujussuuvoq. Ja. Tassalu suli ingerlatissallugu. Ja. Ulluinnarni taamaattoq, pingaartumik massakkut. Tassa. Ja. Aamma apeqqutissara unaana, taassuma VM-ernersi tungaanut taava qanoq pilersaaruteqarpisi, katersuuttassavisi, aamma nunanut allanut unammiartortassavisi, qanoq pilersaaruteqarnersi ilissi nalunngilisiuk massakkut? Suli massakkumuugallaq, nalugallarparput qanoq pilersaaruteqassanerluta, kisianni sungiusaasut taakkua eqqartorpaat, piareersaleruttorput immaqa qanoq qasseriarluta sumilu kateriikkumaarnerluta. Aamma eqqarsaatigalugu tassa ineriartortuarama aamma unammisarneq tassa sineriammi aamma assammik arsarnermut klubbeqartiterpoq, aamma Nuummi klubbeqartiterpoq. Sineriammi Nuummiillusi ilissi sineriammi klubbini unammisarnersi qanoq sungiusaatigisivisiuk, sakkortusaatigivisiuk, soorlu nikinganera, arlaatigut Nuummiit pikkorissorujussuit taava sineriammiittut kingulliup. Taamatut misigisaqartarpisi? Unammerpiarneq ajoratsigit qanoq. Sunniuteqarpallaarneq ajorpoq ajoraluartumik. Uku sineriammiitit. Ukiumi ataasiaannaq GM-ertaratta tassanilu kampit ikittuarakasiisarlutik. Annertuumik pissarsiaqarfigineq ajorparput taakkua ajoraluartumik. Qanoq. Aamma una eqqarsaatigalugu, ja, inukitsunnguugatta taava soorlu taartissamaatit ikinnerusarlutik inukitsuni. Taava millionilikkaanni inulinni taartissamaatit amerlanerusarlutik. Ilissi unammeqatigiinnissinni arlarsi ajoquserpat. Taava arlaat taartissat imaasiallu taanna nalineqarsinnaanera taamaattartoruna aamma. Soorlu taartissamaatit amerlanerit. Massakkut amerlalaartukasiuvugut Brutoniittut, tassami. Toqqagaasinnaasut arlaliuvugut, amerlalaartukasiuvugut, aamma massakkut inuusuttuaqqat tunniusimanermik, jo, listimiippugut immaqa 26-ulluta. Taavalu qassit toqqagaasarpaat 16-it, 18-it, taartissaqarluarpoq. Ja. Allatta pillugu oqaloqatigiinnissatsinnut pulaartoraagut, Nialiannguaq Simigaq, haluu. Haluu. Tassa illit pikkorissaqataasimavutit. Taavalu aamma pikkorissarnermi aqqutissiueqataasoq Maannguaq Rosing, Napami pisussat aaqqissorneqarnissaannut tamakkununnga tunngasunut sulialik, ila. Ja. Tikilluarit tamassi. Qujanaq. Qujan. Nialiannguaq, atuakkiortorsuanngussamaarpit? Asuki, taamarsuaq imatut pilersaarutigivallaanngilara, tassami naluara. Kisiannimi soqutigisarisimagakku allattamut peqataasimavutit. Suu. Qangalili soorlu qanoq soqutiginninnerit malugisimaviuk? Meeqqat atuarfianniillunga pikkoriffigalugu qangama. Ja. Soorlu allannermik pikkoriffeqarlutit paasisimavit. Ja. Maannguaq Rosing Napaminngaanneerputit, allattap siunertaa immaqa naatsumik oqaluttuarilaarsinnaasuugukku. Suu. Tassa Kalaallit Atuakkiortut suleqatiginikuuagut projekti aallartisarnissaanut. Allattaa pingajussaarpoq. Aa, nagu, sisamassaarpaa. Qassiuama. Ja. Aa, ja. Arlaleriarluni ingerlanneqarnikuuvoq. Taava imaattoq. Soorlu Niviaq Korneliussen Allattaminngaanniit saqqummernikuuvoq. Sørine Steenholdt, Pivinnguaq Mørch. Taavalu pikkorissaaqataasut ilaat Paninnguaq Boesen Sisimiuneersoq. Aamma allannermik, allannerup silarsuaanut puttunnikuupput. Takuat, massakkut tusaamasagut atuakkiortut inuusuttut. Torrak. Aamma Kalaallit Atuakkiortut Napalu sooruna suleqatigiippat? Taanna akisinnaanngilara ajoraluartumik imaattoq. Projekti aallarteqqaarmat Napamiinnginnama. Taava aatsaat ingerlallualereersoq sulilernikuullunga. Kisianni Allattap siunertarivaa atuakkiornermik soqutiginninneq annertusarniarlugu projekti aallartisarnikuuvoq. Tassami aamma Napalu Kalaallit Atuakkiortullu arlaatigut suleqatigiinnissamut isumaqatigiissiorsimappata suna tassani anguniagassat eqqarsaatigineqarpa? Immaqa qanoq suleqatigiilluni aamma qanoq angusat annertunerusinnaammata. Immaqa taanna siunertarinerullugu Kalaallit Atuakkiortut suleqatigivagut. Qanormi illit taava misigisaqarfigiuk ukua pikkorissartakkat arlaatigut pissarsisimassagunik soorunami aamma ilissi oqarfigisimassat qujanaq peqataagatta ugguuna pissarsivugut. Tamakkua oqaatsit ilissi tassa tusaatissatut tigusarpisigit taama oqartarnerattut. Taava kingornagut sulinissamut atoqqissallugit arlaat suliniarnissinni. Taama inerisaavisi Napami? Ja. Tassa eqqartulereernikuuarput tulliani allattaqarpat suut pitsanngorsarnerusinnaanerlugit. Atuakkiornerup inuunermut iluaqutaasinnaanera Qaqortormiup atuakkamik saqqummersitallip oqaatigaa. 2004-mi. Atuagaq una Naja Ottesen Knudsenip 2004-mi saqqummersitaraa. Meerannguanik marlunnik annaasaqareernermi kingorna. Atuakkiorneeqqaalerami qanoq iliorpamita. Qulequtaliisimagaangama. Taava qulequtaq taassuma imarisaa allallugu aallartittarpara. Eqqaamasakka malillugit imminut aallaavigalugit nukissaqaraangama allattarpakka. Taava misigissutsinni aamma aallartitsisarama ilaa allaaserisakka uannorpiaq tunngagamik. Atuakkiorami misigissutsit qaffakaatsittarsimavai. Kisianni aamma immaqa pingaaruteqarpoq oqaatigissallugu suliaq taanna allaaserinerani kingumut uteqqinninni aamma misigissutsit suliareqqikkakkit. Taamaalilluni qaqisinnaanngorlunga. Taanna soqutiginartortarivaa. Atuagarmi una inunnut tunniussaqaatigilluarsimavaa. Atuakkiorneq iluaqutaasorujussuuvoq imarisaa imaannaanngikkaluarluni ilinniarfigivara aamma inuttut ingerlaqqinnissannut. Aammalu inuit allat soorlu nalaataqarsimasut tunisinnaanngorlugit. Atuakkatigut aamma inuulluaqqussititaqarami. Aamma aajuna pingaarutilik takusinnaasara inuulluaqqunikuusimavakka meeqqat uani atuakkami. Naak meerannguanik annaasaqareernermi kingorna aliasukkaluaqaluni inuunera ajunngitsumik ingerlaqqissimavoq. Uanga nammineerlunga ima aternikuugakku, ernimaginikuugakku, inuunera naallugu aliasissasoralunga. Kisianni aamma ullumikkut ingerlaqqissimanera ukiut taakkununnga takusinnaallugu qanoq aamma anniaat katsersaataanera, ullumikkumut mumissimatigisoq. Tassa anniaat katsersaataanera atorlugu ingerlaqqittoqarsinnaasoq peqqilluni. Atuagaq atuarlugu imarisaa piviusumiittorujussuugami, uannut tunngasorujussuugami, kisianni aamma tassuunartaatut takusinnaavara kisimiinnanga. Ila, kisimiinngitsuuvoq taamatut nalaataqarsimanitsinni atuakkat saqqummernerani. Naggataatigut atuakkiornissaminnik eqqarsaateqartunut Naajap ima siunnersorumavai. Piareersimanissaq atuakkap imarisaa sunaanera aammalu allaaserinerani oqaaseqatigiit immaqaluunniit imarisaata qanoq pingaaruteqartiginera atuartussamut, ila, tigusisussamut soqutiginartuunissaa imarisaa, paasiuminarnissaa aammalu soorlu assiliartaliisinnaanissaa sunaana saqqummiiniariga, sunaana atuakkami tunniiniariga assiliartalerlugu. Nialiannguaq Simigaq. Taamatut paasinartuliornissaq pikkoriffigaajuk imaluunniit qanoq atuaqattaarlugit qanortoq-una iliorlakka taamaappa? Oqaaseqatigiit qupperneq. Ajornanngitsunnguuvoq tassami. Ja, atuakkiornialerama eqqarsaatigivara qanoq aallartissanerlunga soorlu. Suminngaanniit aallartissuunga soorlu. Taamatut. Aa, ja. Qanorma tunngaveqarlunga taamatut. Aa, ja. Suu. Taava qanoq ilillutit paasiviuk, qanoq aallartissanerlutit paasereersimasoralugu? Soorlu qanorma. Uanga atuakkiara atisaarniarfiugami. Taava atisaarniarfimmi sussappat taakkua sutissuakka soorlu. Aa. Inississorujoorami tulleriissaarlunga. Aa, ja. Ima taamatut soorlu oqarputit atisaarniarfik. Amerlasoorpassuit ukua soorlu ersinartulersaarutit. Qiiaamminartunik imallit aamma saqqummertartut illit taakkua qaninngilatit, aa? Paasinngitsoorpakkit. Ersinartuliorusunngilatit. Imaassinnaavoq immaqa aamma niuertarfik taanna ersinaruttoq. Ja, ersinartoqarpoq. Aa, ja. Ja, ja, ja. Tassa aamma Stine illit eqqarsaatigiunarpoq ila atuakkiussagaanni, atuakkiami sammineqartut suussaneri. Taava aamma nunatsinni ersinartut tamakku atuakkiat soqutigineqartartorujussuupput. Kisianni aamma allanut samminnitsoq, quianartut imaluunniit piviusulersaarutit inuunermut sammisut, tassa periarfissarpassuaqarami atuakkiornermut sammineqarsinnaasut. Tamakkua pikkorissaaniaraangassi ilissi, tamakkua aamma qiviartarpasi ukununnga pikkorissartut uku sammitissavut. Taama aamma pisoqartarpa? Ja, tassa allatut tamarmik temaqarput. Soorlu siullerpaaq paasinninneq. Taanna qulequtarinikuuaa, taava massakkut allattami ersinartulersaarutit, qiiaamminartut, qivittulersaarutit, tamakkua tassunga tunnganerusut massakkut pinikuuagut. Ja. Imaakkami kalaallit atuakkiortut pikkoriffiginerugamikku qivittulersaarnerit, taamaakkami? Allanik pikkoriffeqannginnamik. Joo. Imaattoq, unaana allatta allamik qanoq, sammiveqartuaannarmat allattaqaraangat tamatigut temaqartaramik. Inuusuttuuneq, siunissaq, taava massakkut ersinartulersaarutit. Kalaallit Nunaanni ersinartulersaanneq ila qanoq nuannarisorujussuugatsigu nunatsinni. Ja. Taamaammat ersinartulersaarutinut massakkut tunngaveqarpugut. Maannguaq, inuusuttut peqataarusuttut amerlasimappat? Ilimagisatsinni ikinnerusimapput. Ja. Arfiniliupput peqataasut, Nialiannguaq peqataasunut ilaavoq. Katillugit arfinillit. Sineriak tamakkingajallugu. Aap. Ja. Taamatut atuakkiorusuttunut pikkorissaanissinni peqataasussanut sunamita piumasaqaatigisarpisiuk? Inuusuttunut piumasaqaatiginikuuarput annerpaamik qupperneri 20-ussasut. Taava tassa imatut taallugu, qanoq atuagaaraliakkat. Noveller. Ja. Taava inersimasunut imaattuusussaagami. Aamma atsiup puigorpara. Takisuuliaq. Aap, aap. Taavalu tassani ajugaasoq ataasiinnaasussaallugu. Tassa piumasaqaatai allaanerulaarput inersimasunut inuusuttunullu. Aap. Tassa inersimasunut aggustimi ingerlatissavarsi. Taava taassuma ajugaasup saqqummersitsinissani qulakkeereerpaa, aat? Aggustip naanerani tunniussivissaq killeqarpoq. Taamaammat suli naluara kinaassanersoq. Narsami pinaveersaartitsinermut sulineq massakkut saassavarput. Oqaloqatigissagatsigu Vittu Vittus Nielsen, Narsami Majoriap ataani sullivimmik sammisassaqartitsivittut atukkamik ingerlatsisoq. Namminerlu sanasutut ilinniagalik. Haluu Vittu. Haluu. Haluu. Narsami sila qanoq ippa siullermik? Ullumi ullut tulleriit silaginnikooriarluta kiisami aamma siallillattaalaaratta pitsaviup aappaatigut ila nunap panernerma aamma pitsaaqqutigiinnarpaa siallilaaratta. Vittu, aallaqqaasiininni oqaatigaara ippassaq allornerit 21.000 missaanniit allorsimagitit, suugassi? Tassa imatut aamma tappikani suliffitsinni sammisaqartaratta inuusuttunik, pisuttuartaratta Narsarmiit nalunaavianngilaa ilua, kangerlummi qamunga ilumut aallariarluni Narsarsuup tungaanut, taava taqqamaniikkami ilua maanngaanniit qassit kilometererpiaanerpoq kisianni ilummut. Taava taqqamanngaanniit pisittaratta maanga Narsap tungaanut. Taava ullumiuna takupassippara 17 kilometer missaani ingerlasimavarput. Taamatut inuusuttut taakkua pingasut ilagalugit. Kakkaak, ja. Pisunnissinni eqqartugaqarpisi imaluunniit pisorusaaginnarlusi eqqissillusi? Naamik, tassa tassani pisuttuarnitsinni oqaloqatigisarpakka qanoq inuusuttuulluni piumassuseqarami aamma qanoq nuannertigisoq illoqarfimmiivinnarnani angalanermut pisuttuarneq, assigiinngitsullu tamakkua takusassarpassuit qanoq nuannerteqartigisoq asimiilaarluni suna tamarmi qimallugu. Aamma tassani soorlu aallaleratta aperigakku qanoq innerpoq soorlu tassami mersernaq angalanissarput soorlu taanna oqanngikkaluarlutik kisianni takusinnaallugit. Kisianni taava pisuttuarnitsinni taamatut eqqartuillattaalaarlutik aperigakku qanoq misigisimavisi massakkut pisuttuarnitsinni. Kaa nuann', misigisaq nuann', takussunaaffa taamaappa, suna tamakku assigiinngitsut immitsinnut assorullutalu taava kisianni misigissutsitit ilumuulluni misigissutsitit atorluinnaqqinnaarpaat taanna misigigamikku taamatut allanut inuttut iluaqutiginnguatsiartorujussuuaa taanna assut. Qujanassusia nuannersimassaaq. Iluatsillugu, scenen eqqaaniittunga tungup aperilaarusukkaa Vittu, qanoq taasarpaat pinaveersaartitsinermik una aamma suliaqarpit? Inuusuttut sammillugit. Inuusuttut taanna suliffitsinni tassa tamakkuninnga pinaveersaartitsineq aamma pikkorissalaarnikuuvunga assigiinngitsut tamakkua pillugit inuttut. Una suliffipput inuttut inuusuttunut alloriarnissami ingerlariaqqinnissami sammisaqartitsisuugatta tassani suliffitsinni. Tassa imaappoq inuusuttunnguit makkua 15-ininngaanniit qummut ukiillit taakkua tassa tamakkuninnga sammisaqartinniartarparput eqqartueqatigalugit assigiinngitsullu tamakkua pillugit. Aap. Suleqateqarpisi? Soorlu imaluunniit aaqqissuunnera qanormitaava ippa? Una tassa aallartinnikuusaa siornaanngorpoq 19-iminngaanniit aallartipparput tassani Sanasat projektimi taallugu. Taava tassanngaanniit Kommune Kujalleq suleqatigilluinnarlugu taava aamma Permagreen suleqatigalugu. Taavalu aamma Old Fondation Qallunaat Nunaanninngaanniit aamma taakkua pilersaaqataapput taassuma iluani. Taava tassani aallartinnikuuarput tassa Qaqortumi aallartipput, taava kisianni ingerlanermini aamma piviusunngortinniarsimavaat aammaani qalipakkanik titartakkanik taanna qanittut illoqarfinnguarput inuusuttut ilagalugit sammisaqartitsisinnaavugut. Taava tassani sammisaqartissimavarput uagut maani narsikkaajallariarlugu taava katersortarfik isigilersimavarput unami katersortarfipput ukiorpaalukasiit pigisarput aamma takujuminarsarlugu nuannersarlugu pigitsigit aamma avataaninngaanniit tikiffigalugu suna tamarmi nuannersiartortut issagami. Taava inuusuttut tassani suleqatigilluinnarlugit inuusuttuutigit suleqataallutik Heidi Schillmar ilagalugu. Tassani qalipaavugut assigiinngitsunik soorlu una taava aperivinga Heidip taamani suna arlaatigut qalipallugu suna nuanneq taava oqarfiginikuuara naamik maani aallartitseqarnikuuvoq aamma psykoblokki aallartikkaluarmat. Taava taakkua qammasissiaq qalipallugit soorlu blokkiliaq taamatut taava tarrarsiitilerlugit tikillugit isigalugu alutornartorujussuugamik. Taava taamaalillutik taanna ingerlalerpoq aallartippoq. Taava qalipareermat kingusinnerusukkut taava taakku aalajangersimapput naamik taanna qalipagaq aamma kusassaqqittariaqarpoq. Tassa naqqani igalaarpassuit taakkua taarsersorparput taava ukioq manna. Tassani taassuma piumasarisimavaa Old Foundationiminngaanniit Istam atilik qallunaaq taassuma piumasimavaa taama qalipaat kusanartigisoq, alutornartigisoq, taava taakkua igalaat taarsersorneqarnissaat aamma piumasimallugu. Taava akuersaarsimavagut tassani inuusuttut ilageqqillugit taamatut aap suleqataasinnaavugut tassaniittugut. Tassa imatut inuusuttunik taamatut suliaqartitsinitsinni iluaqutaasorujussuusarami illoqarfinnguaq taamatut nuannersillugu pissagitsigit inuusuttut suleqataasariaqaramik. Inuusuttut taakkua tapersiillutik taamatut aamma nuannarisorujussuugamik taamatut ilaanermikkut. Taamaakkami tassaniittugut aamma tapersiillugu akulernikooqaat inuusuttut taamatut. Ingerlaavitsigit taanna tunngavigalugu taamaappoq. Aap. Vittu, taamatut suliaqarlutit takusinnaasarpiuk suliat kinguneqartoq iluaqutaasoq inuusuttut taakku akornanni? Inuusuttut akornanni taakkua oqavissinnaassanngilanga imatut kisianni soorlu oqarluaannara imatut aserorterisarnerit assat tamakkua pinaveersaartinniassagutsigit. Aamma taanna takusoornikuugatsigit soorlu Maniitsormiut aamma ingerlatarinikuuaat taava ingerlatarivaat pilersitsivimmi ingerlallutik taamatut inuusuttut sammisaqartittarlugit. Aamma uagut taanna sulaaffa tassani iluani aamma ingerlaarsimagaluarpugut taamatut. Taava inuusuttut tamakkua taamatut sammisaqartarnermikkut illoqarfimmut takutitsigaangat inuusuttut namminneq sanaaminni. Aamma illoqarfimmut iluanut tapersiilluartarami taamatut taava inuusuttoqatitta immaqa imatut pilluarsimasinnaasarpaat immaqa uagut taakku suliarivarput immaqa arlaatigut qanittuunerput iluaqutaasarsimassaaq pinngitsuuinnani. Taanna misiginikuuarput aamma taamatut. Aamma taamani aallarteqqaaratta tassani soorlu Inuusullugumi taanna suliffeqarfinnguaq immikkoortortaqarfik ateqarpoq, qanga Eskimo Pelsiinikoq. Taava tassani tassa Inuusulluvik aamma inuusuttut namminneq taanna atsernikuuaat taamatut soorlu inuusuttut sulliviat. Kisianni taaguuteqalertillugu Inuusulluvik. Tassa tamakkua taamatut ingerlaarusaarput aamma taamanikkut aallarteqqaaratta taamatut sammisaqartarlutik eqqartuinitsigit politiit aamma oqarnikuupput tassaniittugut qanoq iluaqutaalluinnartusi timatigisut tamakkuninnga sammisaqartarnitsigut. Qujanassusia Vittu Vittus Nielsen sulilluarisi, qujanarsuarlu unnuk manna peqataasinnaagavit, nuanneq tusaallugu tamanna. Qujanarujussuaq taama ilissinnguartuttaqarassi. Qujanarujussuaq. Ja. Illillu. Bye bye. Bye bye. Tassa Tassami pinaveersaartitsineq suli sammissagatsigu Tungutaq oqaloqateqarsimavutit. Aap. Ja. Tassa Narsami ukiorpassuarni pinaveersaartitsinermik suliaqarsimasup Bolette Stenskovip ilanngutassiami nassuiassavaa Narsami pinaveersaartitsinermik suliaqarnermi aammassuk isiginiarneqartarnersut. Tassa maluginiakkakka malillugu ukiuni kingullerni soorunami ukiorpassuarni pitsaamik siunnersortitut suliuvunga. Taamaattumik aamma anguniakkagut assigiinngitsut ingerlanikuupput. Maannakkut takussutissat kingullerpaat. Tassa politiinut nalunaarsuinerani kisitsisit tassani takutippaa Narsami meeqqanik pinerlunniarneq appasinnerpaamiippoq. Taavalu aamma imminut toqunnissamut eqqarsaateqartut politiinut saaffiginnittut soqarnani. Taamaattumik suliagut arlaatigut tassani sunniuteqarnikuusimagami kisitsisitigut ersippoq. Pitsaamik siunnersortitut sulissagaanni pinaveersaartumik ataatsimiititaliaq eqqissilluni aalaakaasumik sulinissaa. Tassaniittugut pinaveersaartumik ataatsimiititaliaq qanimut suleqatigisorujussuuarput. Narsamilu qaammatit tamaasa taakkua ataatsimiittarnerminni aamma illoqarfimmi susoqarnersoq malinnaallutillu pigami. Taamaattumik suliassat assigiinngitsut puttallartullu ingerlaannaq iliuuseqarfiginissaat pingaartikkulusarpoq. Taavalu aamma Narsami sulinitsinni pinaveersaartitsineq oqaaseq atorpallaarnagu kisianni pitsaaliuineq oqaaseq atorlugu taavalu aamma peqqinnerulernissamut siuarsaaneq atorlugu suliniutit taakkua ingerlatillugit isumaqarpunga aamma angusagut annertunerussuusut. Narsami una ukiorpaalukasinnut suleqatigiinnerput kultureqarneq sunngiffik pitsaaliuineq ataatsimoortillugit sulinitsinni tassaniittugut innuttaasunut susassaqartitsineq isumaqarpunga taanna pingaartorujussuuvoq. Innuttaasut ilorrisimaarpata nuannaarpata aamma kulturikkullu immersorneqartuarpata taamaasilluni aamma pinaveersaartunik annertoorujussuaq tunniunneqartarpoq. Tassa pingaaruteqartikulugu suleqatissarsiortuaannarnissaq aamma suleqateqarneq imaanngilaq uku malittarisassatigut ukua kisimi politeeqarfik atuarfik napparsimmik kisimi suleqatigisassat. Kisianni innuttaasut tamaasa qiviarlugit illoqarfimmi kikkut nukituppat kikkut aamma suleqatigisinnaavarput taakkua ujartornissaat pingaartikkulusarpoq. Aammalu innuttaasut qanimut tusaasinnaanissaat pisariaqartitaat sumiippat maluginiartuaannarnissaat taakkua aamma pingaaruteqartikulugu. Taamaattumik pitsaaliuineq taamatut suliaqaraanni ammasuunissaq inuillu tikillugit sullissinissaq taanna pingaartutut isumaqarfigivara. Ja, pulaartugut tassaapput Visit Greenlandimi takusassianik akisussaasoq Aningaaq Pele Rosing Carlsen, aamma eqalunniarnermik misilittagalik Karl Tobiassen Kaaleeraq, tamassi tamassa. Qujanaq. Tassa Visit Greenlandip takornariaqarnermut atatillugu filmiliaa Date a Destination una eqqartoqqaassavarput. Taanna Frankrigimi juunip arfineq-pingajuanni filmfestivaleqarnerani sølvimik akissarsitinneqarpoq. Taanna festivali ateqarpoq Deauville Green Awards. Aningaaq, illit tassa Frankrigimeeqqammerputit. Aap. Taanna filmeerannguaq siullermik nersornaasiissutigineqartoq una tassani sunaana takutinniarneqartoq? Uani oqaluttuatut pilersippagut illoqarfiit inuppalaartunngorlugit ilisaritillugit. Ilaatigut qanoq misigissuseqarnersut immaqa takutinniarneralaarluni. Qanoq pissuseqarnersut. Ja. Ja. Inuit, qanoruna, kinaassutsit assigiinngitsut arfinillit. Ja. Ja. Taava aana massakkut takusinnaavarput skærmimi tassa aajuna takussutissartaa. Ja. Tassani Frankrigimi sapaatip akunnera qaangiummat pissarsiarisarsi. Taava massakkut videonnguaq takulaassavarput uuma pissarsiarinera nassuialaassavara takoriarutsigu taanna filmeeraq. Ja. Aajuna. Susoqartoq una? Aana værterput unnuk taanna. Imaattumik auditoriumimi issiavugut. Kategori tulleriiaarlugit saqqummiunneqarattaarput kikkut ajugaanersut. Taava aajuna sølvinnannermik ilisimatitsissutigissaanut pivaat. Aperivaatit nunatsinniarnersutit. Ja, aajuna inissippaa. Ja. Kalaallit Nunaanninngaanniit neerputit ilaa. Ja. Ja. Ja, ja, ja. Tassalu aana maannakkut maani takusinnaavarput aana. Ja. Kusanangaartoq assut. Taava una filmfestivalimi suliarsi una aatsaat takusatsinni qanoq misigivit? Nalunartorujussuuvoq qanoq nassuiaatissinerlugu, qujanartumik ilisimaligaara Maxi sanilerisara immiussisoq. Isumaqatigiikkatta qanoruna taaneqarutta immitsinnut immiutissalluta. Immaqa taanna allamut saasaatigilaarparput, kisianni nalunartorujorujussuuvoq qanoq nassuiaatissinerlugu uummatikassuttoq qanoq misigivinnerluta nalullutigu nuannaarniarlutalu kiattupilorujussuugami aamma. Kiagullutalu qaqugu naammassissava nuannaarluta imalerujussuuvoq. Ja. Una video taanna nersornaaserneqaatigisarsi erniinnaq ingerlaartilaassavarput. Una nersornaaserneqarnerani taassuma video suut tunngavilersuutigineqarpat? Qanoq soorlu? Ukua una nersornaaserneqaatigineqarnerani suut ukua pissutigalugit taamanna sulinnatsinneqarnersoq. Una festivali qanoruna piujuartitsinermut tunuliaquteqarami, piujuartitsinermut pingaartitsinermut tunuliaquteqarami. Taava qinnuteqarsinnaasut immaqaluunniit qinnuteqartut takutitsissiissutigisariaqarpaat piujuartitsinermik tunuliaqutilimmik suliaasimaneranik. Immaqaluunniit oqariartuuteqarluni filmip iluani uagut pinngortitaq pingaartipparput. Allatulluunniit. Taava una filmi oqaluttuassartaa allatut aamma tunuliaquteqarami. Suliap aallartinnginnerani ukioq kingulleq West Northern Travel Martimi akisussaasuulluta ima nunani avannarlerni naapisitsigatta maani Nuummi. Oqanngippunga Sisimiormiut, Islandermiut, Savalimmiormiut, Kalaallit Nunaallu naapillutik agentit. Taava nunat tamarmik immikkut saqqummiisaramik, aana uagut suliarput nunarput taama saqqummiupparput. Immikkuullarissunngorlugu kinaassusilerlugit illoqarfiit. Ja. Tassani suliatsinni West Northernimi. Pingaartittorujussuugatsigu piujuartitsinermik tunuliaquteqarnissaa. Aamma tassani suliat piujuartitsinermik tunuliaqutillit aallartipput. Plastikki atussanngilagut, kruusi atussavagut atoqqinneqartuaannarsinnaasut, puuguttat allat eqqaamillu ikittuararsuussasut, eqqaapiloortoqassanngilaq taamannak. Taava filmi suliaalluni angalanertaqanngitsumik arkivimiittoq ukiuni kingullerni katersornikuusakka atorlugit atoqqiinertut taanna piujuartitsinermik tunuliaqutilik atorlugu pilersillugu. Aap. Ja, tassa taakku taanna video imaattoq takusaqarfigeqqalaassavarput taassuma ima filmeeqqap aallartinnera. Tassa video tuluttut oqaasertaqartoq sølvinnassutaasoq qulequtaqarpoq Date a Destination, Greenland as Six Personalities. Taassumalu aallaqqaasiutaa maanna takusaqarfigilaassavarput. First impressions. How important are they really anyway? The internet is filled with chatter that the first impression of a person can be made within 7 seconds of meeting. Sometimes it's love at first sight. Other times, it takes a little more time to warm up. And that's the reason we're here today. It's regularly said that Greenland is harsh and cold, with a frozen heart made of ice. That if she was a woman, her glacial exterior might make you dismiss her as a stunning ice queen. Or if he was a man, he'd be brash and out of your league. Anyway, no matter the gender, some people might make a snap judgment and think, "Greenland is only ice, and Greenland is not for me." We'd like to challenge this notion. We're aware that Greenland is not for everyone, but we know that if you give Greenland a chance, you might discover the many layers of the country that have been mesmerizing for travelers who have dared to visit before. Because Greenland is also green, fresh, bold, full of smiles and humor. To help you get a sense of what we mean, we turned Greenland into six different personalities so you could understand the many sides of its character. Meet Greenland if it was a person. Ja, assit kusanarluinnarput Aningaaq. Immaqa uani assit atukkasi assigiinngitsorpassuupput kusanartorujussuit. Ilissi tungissinninngaanniit suut assi qanoq ittullu ilanngunnissaat pingaartissimavisiuk? Ukiuni kingullerni suliniutit assigiinngitsuujuaannarput. Visit Greenlandimi aallarteqqaarama suliniutit siulliit ilarigamikku 300 grader, 360 graderimi immiussat takusassiaassasut. Taava ukiuni allani immaqa adventure tourism. Ilaannilu sumiiffiit aalajangersimasut kujataa, qeqqata, avannaa, tunu, ukiut tamaasa assigineq ajorput. Taava aasaanerappat, ukiuunerappat. Ukiuni kingullerni pingaartittorujussuuarput inuttaqarnissaat. Piffissap ilaani misigilertuta inuttaqarpallaanngitsut. Taava eqqarsalerpugut takutinnerusariaqarparput inuttaqartut imaalluni inuit misigilersitsinnissaat. Uanga uani nikorfasinnaavunga. Ja. Uanga aasimasinnaavoq taamani. Okay. Ja. Ja. Taava una festivali peqataaffigisarsi, imaluunniit sulivinnaffigisarsi. Nassuialaarsinnaaviuk festivali una sunaasoq imaluunniit sorpiaasoq? Festivali immikkuullarissuuvoq uani soqutiginartillugu ilaarusunnikuugama prisfestivaliinnaanngitsoq. Taava kisianni aamma oqaloqatigiinnertaqarluni. Nunani allaneersut aamma naapillugit. Qanoruna isumasioqatigalugit saqqummiisoqarluni imanna isiorsinnaapput aamma. Ukiuni aggersuni immaqa uku eqqarsaatigissallugit iluaqutaassapput. Aningaasat tungaatigut, aningaasanik immaqa atuinikinnerugaanni, qanoruna, carbon neutral. Peqqinnanngitsumik aniatitsinermi annikinnerusumik, minnerusumik atuilersimanissaq assersuutigiinnarlugu. Taakku. Ja. Immaqa allaanerussutigivaat. Prisfestiinnaanngilaq. Ja. Inuit oqaloqatigiipput. Avitseqatigiipput. Ja. Ja. Tassa taakkua festivalimi nersornaasiissutigineqartartut assigiinngitsorparujussuupput. Ja. Taanna ilissi sulivinnaffigisarsi, tassa danskisut kategoriimik taaneqartarput ukua assigiinngitsut. Taava taanna ecotourism and sustainable travel. Ja. Taassuma ataani ilissi nersorneqarpusi una nutsernialussagaanni immaqa una piujuartitsineq qanoq aallaavigalugu imaluunniit pingaartitsilluni takornariaqarneq angalanerlu taamatuusassuaq. Ja, taanna qanoq tulleriiaarnerit paatsiveerunnalaarput qanorpiaq inississanerlugu kisianni jo, piujuartitsinermik tunuliaqutilimmik piujuartitsinermik pingaartitsinermik tunuliaqutilimmik Ja, aap. Aap. Ja. Taavalu taamaalillusi una piujuartitsineq eqqarsaatigalugu aamma oqaatigivat assit imatut aallanngilasi, angalanngilasi immiussiartorlusi aamma. Aap. Taamatut. Aap. Ja. Timmisartunngilagut, angallatinik angalanngilagut, biilinngilagut, nikinngilagut. Ja, ja. Taava ilutsinni tamaat suliaralutigu. Oqaluttuarivarput praktikkertorput. Assersuutigiinnarlugu. Suna tamaat ilutsinniit inississuupparput. Ja. Qanormi, tassa ukua assit videolt pigereerassigit, suliarineq katiterneq qanoq sivisutigiva? Immaqa oqarsinnaavunga qaammat ataaseq killuineq. Uniffeqanngipajaartoq. Taava soorunami suliassat apeqqutaallutik suunersut allanut suliaqallattaalluni. Aap, immaqa qaammat ataaseq. Ja. Kisianni immiussat 2016-imiit aallartinninniit Ulloq manna tigullugu immiussat taakkuupput atoqqitagut. Ja. Taava tassani filmeeqqami aamma una illoqarfiit assigiinngitsut soorlu inuttupajaaq ilaa soorlu. Kinaassusilipajaarlugit saqqummiuppasi. Taamatut isumassarsiaq qanoruna aallaaveqartoq? Aallaavia Vest Nordimut uteqqilaassaagut. Ja. Vest Nordimi sumiiffimmi nittartakkatigut social media. Ja, inuit attaveqatigiittarfiit. Attaveqatigiittarfiit -fiini akisussaasorput, ilutsinnilu isumassarsivugut profililiussalluta, datingprofiler. Ja. Naapitaqarniaraanni soorlu, Aap. atorneqartartut. Aap. Plakatiliorluta. Inuttalerlugit pisullutik ingerlaartut takusinnaallugu immaqa qaqortoq. Qaqortoq inuppalaartunngorlugu kinaana. Ja. Nassuiaatilerlugu qaqortumi kialaarpoq. Ja. Suut ajunngillat. Ja. Taava isumassarsiaq taanna ingerlatiinnarlugu, koncepti taanna ingerlatiinnarniarlugu videoliatsinnut ingerlateqqipparput. Inuit arfinillit, illoqarfiit arfinillit inuppalaartunngortillugit. Aap. Taamaalilluni aamma qanoq paasiuminartorujussuanngorsimarpasittorujussuuvoq, inuit immaqa eqqarsaarunik, illoqarfik sorleq uani tulluarneruvoq, immaqa taama eqqarsartoqarsinnaavoq. Ja, assigiinngitsutigut, taava kisianni aamma immaqa nunatsinneersuulluni ilisarnarrattorujussuupput. Ja. Uummannaq, qaqqaqartoq uummataassamik. Taava Juulimaaq nuunnikuunera aamma taanna arlaatigut tulluarsarfigalugu meerarpaluttortalilaarlugu, juullerpalaartortalilaarlugu uffa juulli pineqaavinngitsoq assersuutigalugu. Ja. Kaaleeraq, illit uani asseeqqartoriaratsigit maannammi tassa 84-ersuarnik ukioqarputit. Suu. 85-ilisaatit qaammat januaarimi. Aap. Illit inuusunnerumaarallaravit, assiliinerusarallaravit, suut assilissallugit nuannarisaraajuk? Aap, suu, nuannarisaraara, suu. Suni assileerusunnerusarpit taamani? Tassumulluunniit nassartarpara, aallaraangattaluunniit, suu. Ja. Immaqa Aningaaq uani naggataata tungaatigut video assillu eqqarsaatigalugit Visit Greenlandimi pilersaarutit eqqaalaassagukku. Qanoq pilersaaruteqarpisi siunissami? Ukiut tamaasa tulluarsartarpugut suut pisariaqartinnerugut ilutsinni. Taamaannak aamma periuseqalernikuuvugut regionini allani turistilerinermi aamma suliaqartut, DMO-nik taasartakkagut, destination managerit. Suleqatigalutik suut pisariaqartippaat, qanoq ikiorsinnaavagut, arlaatigut tulluarsarfigalugit avitseqatigiilluta ingerlateqqittarpagut suliassagut. Taava ilisimavara Vest Norden aamma ukiut tamaasa pisartuugami. Aamma taanna qanoruna, oqaluttuaq pilersikkiartuaassuarput videoliornerlu aallarteqqillugu. Ja, taassumunnga tulluarsarluta. Aap. Naggaterpiaatigut uani inuppassuit massakkut atortut mutioqimmata taavalu inuppassuit soorlu filmiliorlutillu assiliissaminnillu aamma nittarsaassisarput kusanartorujussuarnik. Arlaatigut takornariaqarnermut sunniuteqarsinnaasunik inuit videonik saqqummiussorusukkunik arlaatigut qanoq illit kaammattuisinnaavit? Instagrammi atorneqartorujussuuvoq, TikTokki aamma atorneqartorujussuuvoq. Nunatsinniikkaanni sumiikkaluaraniluunniit immaqa taggi atorlugit aqqutissiuisoqarsinnaavoq, sumiiffik qanoruna ersersarniarlugu, takuneqarnerulertussanngorniarlugu. Taamaannakkut ullutsinni AI atorneqartorujussuanngornikuuvoq immaqa taanna ilinnialaarlugu, ilikkagaqarfigalugulu pisoqarsinnaavoq. Yes, Aningaaq Rosing Carlsen, Visit Greenlandimi assiliisartutut atorfilik, aamma filmeeraq. Sullivinnissutaasut pillugu qujanaq oqaluttuusinnaagatsigut. Qujanaq. Aap, tassa nunatsinni ullumimiit eqalunniarsinnaanngorpugut. Taama pisoqariarmat nunatsinni eqalunniartarnerup oqaluttuassartaanik sammisaqalaarnissatsinni Karl Tobiassen Kaaleeraq maani pulaartoraatsigit. Ja, qujan. Kaaleeraq, illit Nuup eqqaani Kangermi ilitsorivutit. Ja. Illit eqqaamasanni piffissap qanoq ilinerani Kangermiut eqalunnialertarpat? Tassa taamanikkut juuli aallartilaaraat eqalunniartarfimmukaalertarput. Sarfatsiaat avannarpasissumiikkamik Atammik qaninnerullutik Kangerminngaanniit. Taakku tikikkuminaattarput ipuinnartuulluni taamanikkut. Eqaluppassuaqartarpoq. Taamanikkut. Sumi illit eqqaamasat aallaavigalugit suut eqalunniarfiunerusarpat? Kangerluup avannaani eqalunniartarfiit uku pingaarnerit Natsilik Sarfatsiallu. Taakkua nappartanik immiiniarfiusarput. Danmarkimut avalagartitassat. Taamaapput. Ja. Qanormi sivisutigisumik una eqalunniarnerup sivisussusaa eqqarsaatigissagaanni qanoq piffissami qanoq sivisutigisumik eqalunniartoqartarpa taamani? Taamanikkut uagut kujamut aallakkavit juuli aallartinnerani Sarfatsiaani pigaangatta aggustip 15-ianni tassa angerlarnialerfigisarparput. Ja, taava tassa pissarsilluarsimallusi taavani tassa angerlarnialerfigisarparput. Ja. Siullermik aamma toqqusarmiut poortuleerarsuarmi aajortuilertarnikuupput. Eqqaamanngilara kisianni meeraalluta mikisunnguullunga immaqa tamakku eqqaamavakka. Sarfatsiaani toqqusaminngaanniit Sarfatsiaani eqalunnit aalliartortartut. Ja. Kisianni tassa eqaluit aamma nungukkiartorput. Nungukkiartorunanngikkaluarput kisianni ikiliartorneri ukiut nutaanngoriartortillugit eqaluppassuarukkiartorami. Eqaluit imaattoramik. Soorlu imaq eqqaavik taanna pisuusut. Sunnguatsiarami arnarlunniartoqartalermat 60 ingerlanerani. Suna tamarmi eqqaavinngormat imaattorlu imaanut igillugu suakisiisa. Ja. Taamaalilluni eqaluit ikiliartorput. Ja. Taava ukua taamani eqaluttarineqartut qanoq piliarineqartarpat taamani? Tassa uagut juuli naalernerani Nuummi eqalussuaq poortuleraa Kuukkigarup. Avannamukaassaarput uagut siusisut nalusarparput. Nappartarpassuit taavalu taavunga Sarfatsianut Taqartullu niuertortarsimavaat. Utikittarpugut tamakku piareersimasut. Eqaluppassuaqarami taamanikkut. Ja. Eqalukilliartorpoq. Aamma tupinnanngilaq imaat 1900 naalilaanngikkunni 2000 aallartinnerani. Suna pissutaasimanerluni tassani meeraagallaaratta tasersuit taakku qaleriaat sisamat. Marrami nateqaramik. Taavalu kitaaputseraangat taakku tasersuut kissattaramik suupineq. Tamakkua tassa eqaluit nuannarinngitsut kissarnerulersugamik, Immaqa aasaq ataasiinnaq toqorarsivappoq aamma. Paasinarnerarpaat imakissarpallaalermat tatsit toqorarsimasut. Taama tamakku maannakkumut sunniuteqarput. Unami soorlu Iqalunni pujoorisarneq taamani qanoq atugaatigiva? Tassa taamanikkut pujuukkat nioqqutaanngillat soorunami. Kisianni ataatakkut pujoorisarput. Suu. Unami sumiiffimmut soorlu Iqalunniariaatsit aamma pileriaatsit soorlu eqqarsaatigalugit. Qanoq allanngorartigisarnersoq illit maluginiarnikuuviuk? Nappartanit immiunneqartarput tamakkua taarserlugit. Iqaluk 110 kilomik imaqartarpoq. Aamma taanna panertuliortortoqarneq ajorami. Iqaluk paariuminaatsuugami panertuliariniarsaralugit. Sooruna paariuminaatsut? Amerlanngitsunnguanik taamaallaat ima pilisarpugut uagut Iqalunnik. Ukiornissaanut. Ja. Kaaleeraq tassa oqaloqatigiinnerput nangeqqissavarput, ja, Sisimuninngaanniit ilanngutassiamik maanna takusaqassagatta. Ja. Tassa Iqalunniartarneq aalajangersimasumillu Iqalunniartarfeqarneq kinguaariinniit kinguaariinnut ingerlateqqinneqarsinnaasarpoq. Taamatullu ingerlatitseqqissimasut ilagaat ilaqutariit sassannguani Iqalunniartartut. Iqalunniartarneq ilaqutariit Fontainikkut kulturiannut ilaalluinnarpoq, Leifilu siusissukkut Iqalunniartarfiliaanneqarsimavoq. Qaammateqartunga ataatsimik tassa angajoqqaama aallarusimavaannga. Soorlu aamma ataataga oqaluttuarpoq nammineq inuugami ullut marluk qaangiuttut angutaata aallarusimagaa. Taqqavunga iliskuataanut sassannguanut Iqalunniartarfimminut. Leifip siulii Sisimiormiuupput. Taakkuli ilaat ilinniarfissuarmi ilinniareerluni 1850-imi ajoqinngorami Itillimut ajoqinngoriartorsimavoq. Leifillu ilimagaa ilaqutariit Fontainikkut Iqalunniartarfiat sassannguit taamanili ilaqutariit ornittagarilersimassagaat. Taamanikkullu tassa qularnanngilaq najortalersimagaat siulitta. Kisianni imaalluarsinnaavoq siusinnerusukkulli Sisimiuniit najortarsimagaat. Taannartaannaluarak. Ilaqutariit qangaaniilli Iqalunniaraangamik pullasersorlutik Iqalunniartarput. Oqassaguma pitsassuuvoq ila, aamma sungiullugu tassa imatut taakku pullatit atortakkagut aaqqissuussaagamik soorlu mikisut pulassagunik taava periarfissaqarput nammineq ingerlaqqissallutik. Iqaluit pullatinut pulagaangamik uumaannartarput, pulareeraangatalu Leifikkut piliassatik aatsaat qallorsinnaalertarpaat. Iqaluk tigugukku taava mikigigukku imaluunniit salugigukku ingerlateqqissavat. Tassa uagut oqartarpugut taamatut tigugaangatsigu aamma siuligut taama oqartarsimapput alliguit ajunngilaq. Immaqa aatsaat pisariumaarpatsigit. Aamma pitsaaqutaalluinnarpoq uumatillugit pisarisaraatsigit tassa. Taamaalilluni Iqaluk nutaaq piliarineqarnissaminut pitsaanerpaaffimmiittarami nutaajutillugu passunneqaruni. Pullasersorluni Iqalunniartarneq 1990-ikkut aallartisimalereersut inerteqqutaalersinneqaraluarpoq. Kingornali taamani Sisimiut Kommuniusumi atuutsilersinneqaqqilluni. Pullatit inerteqqutaaleraluarmata Leifikkut qassusersorlutik Iqalunniartaleraluarput. Iqaluilli qassutinik pisarineqaraangamik ingerlaannaq toqusarput. Leifillu eqqaamavaa taamaallutik pisatik qalloramikkit akornanni Iqaluarannguaq qaqinneqarmat ernerata nukarliup aliatsaatigisimagaa. Maanngaanniit eqqaani ajoratta ila nunamut imaattoq tulaakkakku uummarsaraluariarluni qialluni politikerit akerartorpaaluunniit. Iqaluarannguaq taanna ila uumatikkusukkaluarlugu. Leiffi oqarpoq qassusersornermut sanilliullugu pullasersortarneq iluaqutitaqartoq piujuaannartitsinissami qulakkeerinnittuummat. Taanna pullasersortarneq isumaqarpunga piujuartitsinissamut aamma tulluuttorujussuusoq. Leiffikkut piligaangamik nammineq pissatik piliarisarpaat piniarnerlu aamma inuussutissarsiutigigamiuk periarfissaatillugu tuniniaasarluni. Eqaluit nunatsinni mamarineqarluartuummata piumaneqarluartarlutillu eqalunniartarfinnik paarsilluartarnissaq Leiffip pingaartitaraa. Paarilluanngikkaanni, eqaluit malugisaramikku taava ikilisinnaapput imaluunniit ajornarpaajutillugu immaqa eqaloqarfimmi eqaluerussinnaavoq. Taamaammat eqaloqarfiit paarilluarneqartariaqarput. Ja. Kaaleeraq. Ilanngutassiami aatsaaginnaq tassa Leif Fontaine oqaluttuarpoq uani eqalunniariaat assigiinngitsuusut. Una pullasersortarneq eqqaasaa illit qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Tassa eqqaamavara iserteqqutaalluinnarput. Nuummi eqqaaniluusimassaaq tamarmik. Aamma pullatit inerteqqutaapput. Kisianni qassutit. Aammalu nissiakkat, Danmarkimi avaluttut tassa nissiagaassanngillat. Taamaammat nappartanut immiunneqartarput. Taavalu pullatit inerteqqutaalluinnartut kommunit ilisimatitsissutiginikuuaa. Ja. Unami eqalunniartarfiit saligaatsuutinneqarnissaat eqqarsaatigalugu, aamma sinnikunik sumut tamaanga eqqaasoqartannginnissaa tassa pingaartinneqartunut aamma ilaasarpoq. Ilissi qanoq saligaatsuutitsiniartarpisi? Tassa meerannguullungali ilitserivunga assagaq taavalu qarmarlugu avataa innaarsunnguaq quortaasannguaq illuatigullu imaattuliaralugu ujaqqaneq issunillu ilua eqqaavissuanngorluni nunamut kuussinnaanngitsumut. Igitsisoqanngisaannarpoq erlavikuunnguamilluunniit niarukuumilluunniit sumilluunnaami. Tamassa nunamut tassa iginneqartarput. Ukua eqalunniartarnerani sarfatsiaat pissutaaginnartarparput. Arnarlunniarneqartalermat 70 ingerlaneranut, 60 aallartissimalerneranut. Arnarlunniarnersuaq sinerissami. Sumiiffimminni eqqaaneq perlukunik, arnarlukunik. Tassunga imaattullugit imaanullu sumilluunniit pigaluaruni, eqalunniartarfinnulluunniit pigaluaruni. Tassa eqqaasalerami. Nakkutigineqarsinnaanngitsumik. Tipattarami imaq. Eqaluit sorlugit sorsuugamik. Aap. Taanna pissutaavoq. Ja. Ullutsinnimi inuit soorlu saligaatsuutitsinissamik eqqarsaateqartarnerat illit qanoq maluginiartarpiuk? Tassa imartaa. Ja. Ja. Aamma taalaaginnassavara, toqqusaq, eqalunneq sarfatsianut taamani 50 ingerlanerani. Toqqusaq porteraarsuarmi aalliortortalermat karsini aallerluni eqalunneq tigusinnaasuminik. Taava taamaanneqarneq aamma qassutit taamanikkut takkukkamikkit. Meerannguullunga ataatap eqqaamavaa petroleumit taasimasut sunaaffa angaapiit oqartarpoq. Imaat ningikkamik petroleum immaqaava. Taava eqallu ajortunngorput. Tassa taamaat sunaluunniit eqallugit sorluissorujussuugamik. Ja. Taava erniinnaq ataatama atorunnaarseqquai tamakku. Aap. Aningaaq, illit eqalunniarnermik qanoq misilittagaqartigivit? Kingullermik Eqalunniarama Qooqquni suleqataallunga katuaqqissuussaani. Piareersarnitsinni eqqaamanngilara piareernerluta immaqaluunniit suliassaarulluta. Pisuttuarrakkatta Kuummut. Aalisaateqannginnatta. Ujaqqat assaallu atorlugit naggataagut kanaartat iluatsitsissutigalugit aalisarpugut taanna eqqaamasaqarfigaara. Ja. Pisaqarpugut. Aa, qassiinerpisi? Qassiinerpat, arfinillit uanga kanaartaaqqamik nassarpakka ilai qanoq, eqqaamanngilara qanorpiaq innersoq. Aa. Ja. Uani pinngortitami tassa assiliisaqagivit tassa angalallutillu, taava una eqqaatsiarpaa una saligaatsuutitsineq aamma. Aa. Illit maluginiakkatit aallaavigalugu qanoq maluginiagaqartarpa una saligaatsuutitsinissaq eqqarsaatigalugu? Uggornartorpassuupput. Eqqagassat sumi tamaaniittaramik. Taava kisianni torrassuusarput uku saligaatsumik aaqqissuussaat eqqagassanik katersinermi iluaquterujorujussuusarput. Ja. Kaaleeraq. Maanna tassa eqalunniartussarparujussuusoq qularnanngilaq. Ja. Qanoq taakkua oqaasissaqarfigaagit eqalunniarnersaa eqqarsaatigalugu? Eqalunniarnersuunngilaq tassami nappartanik immiiniartarput. Taamaappoq. Aamma taakku eqalunniartarfiit avannarpasinnermik. Agat poortueqannguit kisianni qaqutigoortut takkuttarput. Makku aquteqaleraanngikkallarmat inoraavissut pingaartumik sarfatsiaat avannarpaseqimmata inoqanngitsumik. Taanna taakkua saligaatsorujussuupput. Atufilunneqaratik nunataalu tamarmik kusanartumik suliarineqartarput. Naggataata tungaatigut Eqaluk qanoq ilillugu illit mamarinerpaaviuk? Uagut qatsukkaangatsigu Eqaluk soorlu Eqaluliortarpugut. Erlaviilu, Niaqukuilu. Taava aamma igakkut. Taakku alianaut tassa mamarsaatigisaqaagut aamma Eqaluttuinnaleraangatta tamalaat qaarteqqasulerluguluunniit igalluguluunniit, igallarluguluunniit. Aap. Mamartuliaasarput. Ja. Eqalugu-una imaat seqinermut panersinniaraluaraanni alanngormut alanngumiittariaqartoq seqinermut saqqarnagit. Ulorianartuugamik. Ja. Aningaaq illimmi Eqaluk qanoq ilillugu mamarinerpaaviuk? Kingullermik Eqaluttugaara mamartorujussuaq, qanoruna fadimut ataani tomatit, naatsiiat uanittut iliorarlugu taava Eqaluk qulaanut iliinnarlugu soorunami taratsoq qasilittut. Eqqaamanngilara, punnilernera qulaatigut ovnikkullu. Aap. Sianeq. Tassa aatsaat. Aap. Ja. Aap, Kaaleeraq, qujanarujussuaq, tassa Eqalunniartarneq pillugu, qujanarujussuaq oqaluttuutilaarsinnaagatsigut. Ja. Tassa immaqa massakkut nerisassiornermut tunngatillugu aperivassi pissutigalugu maanna nerisassiornermut saassagatta. Suu. Nerisassiorneq tassa pullavigilaarparput, una eqqartulaareerparput. Aningaaq illit nerisassiorneq qanoq soqutigisaritigiviuk? Pingaarutilerujussuuvoq. Nammineq igaffimmiillunga nuannarisorujussuusarpara. Pingaartittarlugulu sullivissara iluarisani inissisimassasoq. Ja. Torerluni sullivikkuminassasoq. Ja. Ja. Ukumi nunatta pissarititai qanoq atorluarusutsigisarpigit? Siammasittorujussuuvoq, apeqqutaasarami qanoq taava suuteqarnerluni. Immaqaluunniit sugussimanerlunga arlaatigut. Ja. Ja. Kaaleeraq, illit iganerusarallaravit massakkullumi nunatta pissarititaanik atorluaanissaq qanoq eqqumaffigitigisarpiuk? Maannakkumut tassa soorunami pingaartinnerusarpakka uanga kalaalimernit nerissallugit. Aamma taamanikkut angalaannartutut ittaratta, maajip qeqqani qaangilaarni qaqugumi uani piniariaraangatta aataarniat imaattorpassuarni tamakku pilillutalu angerlariarluta. Sarfatsianukartinnata imaattumut. Kitsissunut aamma ikaartarpugut. Ilanngutassiaq naggasiutissarput Danmarkimeersuuvoq aamma umiarsuarmut Danmarkimik atilimmut tunngassuteqarluni. Kalaaleq tassani ilinniartoq suleqatitta Pauli Viilip paasisassarsiorfigaa. Umiarsuarmut Danmarkimut tikilluaritsi. Manna Forxenimik taasarparput. Sunngiffitsinni atuaqatikkalu ataatsimoorfigisarparput. Pipaluk Davidsen, 23-nik ukiulik, uani umiarsuaq Danmarkimik atilimmi kalaalertatuaalluni umiartortunngorniartuni ilinniartuuvoq. UB Faren skibsassistentitut ilinniartuuvunga Martekimi. Ilinniarninnut atatillugu massakkut tingerlaatilimmik angalavugut. Ilinniarnera sapaatit akunneranik 20-nik sivisussuteqarpoq. Danskit Nunaanni Pipaluttut ilinniagaqalissagaanni Meeqqat Atuarfiat naammassisimanissaa piumasaqaataavoq. Taamatullu aamma 17-inik ukioqalereersimanissaq piumasaqaataalluni. Aamma arpassinnaanissaq aalajangersimasumik takissusilik aalajangersimasumik sivisussusilimmik. Taavalu nukkassartarnissaq aamma pisariaqaataavoq uunga ilaaniaraanni. Maani katersuuttarpugut ullaat tamaasa arfineq-pingasunut. Uani linjat marluk. Uanga tunuaniittarpunga uani siunniittoqartarpoq. Aamma akiani atuartut aamma taakaniittarput. Aana sianeq, sianeq nalunaaqutatut atorparput. 4 timikkaarpoq. Soorlu assersuutigalugu ataasinngorpat sianeq tin tin marloriaq sianertissaaq. Taava marloreqqarpat tin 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 taava nalunaq ajorparput qassinngornersoq. Aquuterujussuarput. Originaliuvoq 90-inik ukioqarpoq. Aquuterujussuarput. Taava akiatungaaniippoq aserussagaluarpat atorsinnaasoq aamma assinga. Umiartortutut ilinniagaqassagaanni piareersimaffissat timikkut nukittunissaq timersortarnissarlu Pipaluup oqaatigivaa taavalu aamma. Assersuutigalugu arlaat isumaluppat sunnertinnginnissaq soorlu allat aamma eqqarsaatiginissaat imminuinnaanngitsoq. Unammillernarsuartarpoq ullut ilaanni kisianni aamma nuannaaqatigiillaqqissuarpugut ikioqatigiillaqqissinartorujuuvoq taama qanitsigaluni inuulluni. Pipaluup umiartortutut atuarnini naammassiguniuk umiarsuarnut assigiinngitsunut ikisinnaanngussaaq. Assersuutigalugu sakkutuunut aamma, sakkutuut umiarsuaanut ikisinnaanngussuunga, pajuttaatinut, namminersortunut, allarpassuarnut nammineq toqqarsinnaavara sumut ingerlariaqqikkusunnerlunga. Ilinniarneralu ingerlariaqqitsinniarukku piumasaqaataavoq ukioq ataaseq minnerpaamik imarsioqqaarnissara imaammi suleqqaarnissara. Taamatut ilinniagaqalerusuttunut Pipaluk ima siunnersuutissaqarpoq. Siunnersuutigisinnaavara misileqqullusi. Nuannertorujuuvoq unamminartoqarluni kammattaartornarluni imminut aamma ilinniarfiginarujussuarpoq. Timikkut taavalu eqqarsartaatsikkut ineriartornarujussuarluni. Inuusuttuulluni misileraanermiilluni siunnersuunnartorujuuvoq una ilinniagaq tigunissaa imarsiornermik soqutigisaqaraanni. Tamakkuupput uani sapaatip akunnerani aallakaatitatsinni itaqikkarlugit takutissinnaasagut. Tassa eqaasinnaavarput unnuk manna Illeq Eqikkagaq kingulliuigallassammat, ukiarulu Illeq aamma aallakaatinneqartaleqqittussaavoq. Aasarsiorluarisi, ajunnginniarisilu.